25 tarik March 2025 ni salo friends. Miyani salo to Shillong Tir no ang common provide khaimani miyani phaikha, FR o phaikha 753. Bo bejor house o, bejor house jodi rikhai 753 ni bisingo no Shillong Tir counter game play khainai hinwi samani, 7 house no borok game play khaikha 74. Hwnkhe Hwnkhe jur house o jodi rikha hwnkhe 2 by 4 house no game play khainai samani. Borok SR o game play khaikha 29 friends. SR o game play khaikha borok jur house no friends. Bejor house hwnkhe borok mo khaikha 753 rimani ang bejor house no borok FR o khaikha friends. 74. Hwnkhe aswk kwbang kok salailiya, tabuk direct tini 25 tarik ni se salaisinai. Tini 25 tarik ni bisingo only house pasta provide khainai 1, 3, 5, 4, 9. Friends, omo 9 se 9. Norok saimankha na 1 house, 3 house, 5 house, 4 house, 9 house. 1 house, 3 house, 5 house, 4 house, 9 house, pasta provide khaikha friends, omo hulaigrana. Tini 25 tarik March 2025. 1 house, 3 house, 5 house, 4, 9. Only house friends, only house. House line mo friends, kunu ending andang thanglak. Ending o thangna tong thangya to abo ang nai lab kwrwi. Direct house line se nokno ang provide khaio friends, tini 25 tarik 3 March 2025 ni salo friends. Norokni goti ending tongkha hwnkhe norok o jagani house naharwi norok chajak tongkhe norok, norok chajagwi tongkha hwnkhe oroni house line naharwi norokni ending line thepawi norok game play khaimano tinini salo friends. House hwnkhe ang nokno provide khairikha ani je target ni mote 1 house, 3 house, 5 house, 4 house, 9 house. 1, 3, 5, 4, 9. Mo totally house line friends. Norokni target bai norok miliwi thwngmano, norokni target ending naharwi, norokni ending target jodi tongkha khe mo house bai naharwi norok game play khaidi friends. Pas pasa 25 ta goti phainai friends. Norokni pasta ending tongkhe ba oro house pasta, pas pasa 25 ta goti phaio, duita norokni ending tongkha hwnkhe 10 ta goti phainai, norok ekta ending tongkhe norok pasta goti swlam manai friends. Tini salo nokno mo hulaigrana, nokno to ang tini salo 25 tarik, 3 mas 2025 salo tini nokno to 1 rikha, 3 rikha, 5 rikha, 4 rikha, 9 rikha friends. Only house. Norok chajak tongkhai norok ano chajak sukno tongkha hwnkhe WhatsApp khaimano voice message. Voice message tei norok kok saimano. Ani WhatsApp number rinai tabuk 6009559429 friends. Hwnkhe SR ni bagwi tini target kha khai manano only chaita ending. Chaita ending o norokno ang Charta ending o jeska phano ending kaisa tini salo phainai friends song. Ending charta ending jara thwngmanai rok hwnkhe SR ni bagwi ano voice message khaidi friends song. Tini salsa SR ni bagwi rwmani ending. Hwnkhe norok tei pore dino maya, tini salo rinai. Tini joto aswkno hambai, joto next video malai phina. Video no chajak tongkheno like, subscribe khai ridi friends song. Like, subscribe khaimani sate sate all button no sin tonjadi. Jephuru video kwtal upload khai aphuru norok notification thangsugwini bagwi norok ani video nukmano bagwi tei ani channel no sabrum brum support khai tongnai, norok support bai se, norokni support khai tongma bai se mo channel sob somoi tongnai friends song.